أنال قلوب عباده المتقين بنور الكتاب المبين واجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا شفيعنا يوم القيامة وآله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Marilah senantiasa setiap saat lisan kita, terlebih-lebih lagi di bulan Ramadan, Syahrul Azim, bulan yang penuh dengan keagungan, kita memuji kebesaran Allah SAW dan kita juga mengagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan lisan kita selalu berzikir memuji kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana diabadikan dalam sebuah hadis baginda Rasulullah SAW, wa antamu lisanan min zikrillah. Walaupun kita dihadapkan dalam keadaan hampir meninggal, tetapi baginda Rasulullah SAW pesan kepada kita, lisan kita ini selalu basah memuji kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam marilah kita sanjung sajikan kepada baginda Rasulullah SAW yang telah membawa risalah Islam ini sebagai rahmatan lil alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala menganugerahkan kepada kita sebuah hati. Apabila hati ini baik, maka seluruh tubuh kita akan baik. Apabila hati kita jelek, maka seluruh tubuh kita jelek. Lalu di dalam hati Allah Subhanahu wa Ta'ala menghiasi dengan sifat kasih sayang, sebagaimana dikisahkan dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, tak kala tawanan perang dihadapkan kepada baginda Rasulullah SAW, maka terdapatlah seorang wanita yang dia begitu gelisahnya. Dia tidak mempedulikan kepada dirinya bagaimana nasibnya sebagai tawanan, tetapi kasih sayang dia yang sangat luar biasa sehingga dia sibuk mencari kemana anaknya yang hilang di antara kerumunan daripada tawanan perang. Setelah dicari mondar-mandir, maka didapati anak tersebut, lalu dipeluk begitu erat, saking bagaimana kasih sayang seorang ibu kepada anak. Maka Rasulullah SAW bersabda kepada para sahabat, alam tara hazihi tarihah waladaha 'ala. Bagaimana pendapatmu? Apakah mungkin seorang wanita tadi melemparkan anaknya ke dalam kobaran api? Maka para sahabat menjawab, tidak mungkin. Lalu Rasulullah SAW bersabda, Inna Allah arham bi'ibadi, sedangkan Allah itu lebih cinta, lebih sayang lagi terhadap hambanya sebagaimana kasih sayang seorang ibu kepada anak. Dalam hadis yang lain, baginda Rasulullah SAW juga pernah bersabda, Allah khalaqa mi'atun rahmah. Allah menciptakan 100 daripada sifat kasih sayang. Fawadana wahidah fi khalqihi, maka Allah membagikan sifat Rahman, sifat penyayang itu satu bagi seluruh makhluk yang ada di dunia ini.
sedangkan pada Allah itu 99 daripada sifat namanya Allah. Mari kita perhatikan bagaimana firman Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahul ladzi khalaqakum min dha'f. Allah telah menciptakan kita dalam keadaan lemah, tidak mampu sesuatu apapun yang kita perbuat. Jangankan bagi orang lain, bagi diri kita sendiri kita tidak mampu. Di saat di dalam rahim ibunda kita tidak bisa berbuat sesuatu. Lihatlah, dengan sifat kasih sayang Allah memberikan segala kebutuhan yang kita butuhkan. Allah menyuplai makanan, minuman, bahkan udara melalui placenta, melalui tali pusat yang ada di dalam rahim ibunda kita. Tetapi lihatlah manusia, di saat dia mampu berbuat bagi dirinya, dia lupa kepada Pencipta yang memberikan segala sesuatu yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dia menjadi penantang bagi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dikisahkan tentang Fir'aun. Dia mengucapkan, "Ana rabbukumul a'la." Akulah Tuhan yang paling tinggi. Saking bagaimana sombongnya, dia lupa kepada Pencipta yang telah memberikan kenikmatan yang luar biasa. Maka lihatlah bagaimana dikisahkan tentang Qarun. Faqaraja 'ala qaumihi fi zinatihi. Tatkala Qarun dengan kekayaan, kemegahan, dia nampakkan kepada masyarakat tentang kebesaran dan kekayaan dia. Bahkan dia sombong. Wa ma utitu 'ala 'ilmin min 'indi. Segala sesuatu yang dia peroleh dari kekayaan itu bukan anugerah daripada Allah, bahkan dengan ilmu dan kemampuan dia sombong kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah mengatakan, "Ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim." Wahai manusia, kenapa sebaik itu Allah Subhanahu wa taala kepada manusia, kenapa juga kamu durhaka kepada Allah yang Maha Pemurah? Kenapa manusia ini yang diberikan oleh Allah fasilitas, diangkat sebagai khalifah, dianugerahkan dengan sebaik-baik bentuk, dimodali dengan akal pikiran untuk mencermati segala sesuatu, dia lupa pada Allah. Bahkan di saat Allah memanggil, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah yang Maha Tinggi, yang lain tidak. Di saat muazin memanggil, tetapi sedikit daripada hamba-hamba Allah menunggu daripada panggilan Allah Subhanahu wa taala. Sibuk dengan dunia, baru tahu bagaimana kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Di saat malaikat mau mencabut nyawa, dia terbelah, baru dia tahu kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Makanya selagi Allah memberikan kesempatan kepada kita umur panjang dan waktu yang begitu luar biasa, kita perbaiki melalui madrasah Syahrul Ramadan, melalui sekolah bulan puasa ini, kita memperbaiki diri kita supaya kita